was a verse that called out to me. Día si iba a casarme o iba a tener hijos. And I thought, my life, I was never going to get married. Record that. Y yo creí que en mi vida jamás iba a ser casada o tener hijos. But things change. Pero cosas cambian. And I desire for that. Y yo deseo por eso. And I desired at that moment for God to bless me with a husband. Y en ese momento yo he deseado que el Señor me bendiga con un esposo. And God did. Y el Señor cumplió su promesa. And I just want to give God the glory for that. Y le doy gracias al Señor por esa bendición. Because it is since that day forward that I have worshiped the Lord. Porque fue desde ese momento hasta hoy que yo le alabo a Dios. And I do it because I love Christ. Y lo hago porque yo amo a Cristo. Because I want to set an example. Porque yo quiero establecer un ejemplo For my children. para mis hijos, For my husband. para mi esposo And for others that I come across with. y para otros cuales yo tengo un encuentro. And whatever God places in my hands, Y sea lo que sea que el Señor ponga en mis manos, that I do it for the glory of God. que yo lo hago para la gloria del Señor. Amen? Amén. So just something real briefly that I wanted to share with you Brevemente lo que yo quiero compartir con ustedes, regarding the flags and my garments. que se trata de las banderas y su vestidura. So the white in the flag means pureness. Lo And the blanco en la bandera significa purificación. Oh, y luz, perdón. And the gold means righteousness, glory, and purification as well. Y el oro también significa purificación, justicia y gloria. And then the orange Y el naranjado in my garment means praise significa alabanza and worship. y adoración. Amen. So every time that I lift these flags up in these colors or I put on these garments, that is what I'm declaring. Entonces cada vez que yo levanto estas banderas y me pongo mis vestiduras de este color, eso es lo que yo estoy representando al Señor. So whatever color that we choose at that moment, that's what we want to represent and claim over the nations, over your church, over your life, over your family, over anybody in this church. Amen? Entonces cuando nos ponemos, sea cual sea el color, no importa cuál color nos pongamos, si nos pongamos un color, ese color vamos a representar la gloria de Dios para su iglesia, para su familia, para sus hermanos, para su ministerio, para las promesas que el Señor les ha dado. Amen? And the song is in Spanish. Y la canción es en español. And it says, and part of it says, "Fill me up, Jesus." Y una parte un verso de esta canción dice, lléname Jesús. And that's exactly what my desire tonight is, for you to ask God to fill you up. Not just today, not just in this moment, but in every day of your life. Y es precisamente eso lo que yo deseo para mí y para usted, para cada día de su vida. Amen? Amén. She's dancing. Record.
I know why I do too because it's You want to pause it now? Take a picture while you're recording. Aleluya. I'm going to take a picture when she's up there. Let's give the Lord another clap. Mucho aplauso al Señor. Why am I wiggling so much? It's a blessing. Es una bendición. And you can worship God. Mom. Podemos alabar a Dios freely.